Kardom don marli puthot kurwang tu pajilo nili channel along kelang atum aphan nasinon labang so video ke nili tum RIT KAR HI lahi hui a video lahi hui si paklang ponji nasinang lang nik bom tha lai hui ke engki ana rong klim lo lapen litrum ladak keng kheta e ponji bongam te ponji lapen check sitami e ponji lapen kapre ka hans tami ilitum tiki ponji arve ke thipik ji hangring do ko potsi nitum methang boha kachil dam thuji phansi jisiklo nasi neli video kelang tum hanan sami nitum manjo perfect lo puthot video akimi upload tote chetong thulo nang nitum pen lapon si video paklang kontek chatlo kardom